sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Lanvin Éclat d'Arpège, parfüüm naistele 100 ml. Éclat d'Arpège on Lanvini üks uuemaid parfüüme, mis on loodud spetsiaalselt selleks, et saaksid tunda end võluva ja kütkestavana. Elegantsust ja salapärasust lisavad parfüümi aroomile peale ambraga näiteks. Liilia, roheline tee, virsikuõis, pojeng ja muskus. Naudi lihtsuse võlusid ning soeta omale elegantne Lanvini Éclat d'Arpège parfüüm meie mugavast veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.